الحمد لله ايوه. واحنا كل ما يجينا. اشتغل هنا صار لي 4 سنوات وهاي الخامسه باقتصاد المراه، ونشكرهم على هالدعم لنا. يعني هاي اول نقطه زاد. اتمنى ان نلتقي بالقائد والله، وحمله كويسه، يعني يا ريت انه نلتقي بالقائد ونشكره على هالمكانات اللي وصلنا إلها الى هين، يعني انه دعمنا، دعم المرأة ومساعدة للمرأة العربية والكردية والآشورية وكل كل الفئات. يعني أطلب زيادة الدعم من النساء العالم بأكمله، ومثل ما قلت لك قبل شوي، أول نقطة نتمنى أنه القائد يتحرر من هالمكان اللي هو به. يعني واحد يتمنى أنه هالقائد اللي وصلنا لهالمكان وعيشنا بصراحة، يعني قدم كثير القائد إنه خاصة النساء العربيات وكل النساء، مو بس العربيات، كل الفئات. يعني شعور لا يوصف أنه نلتقي بالقائد. أتمنى يقودنا أكثر إلى الأمام، يعني أنه يظل مستمر، ما يسلم بسهولة، ما يسلمنا الغير جهة. نحن تعودنا بصراحة على هالحزب هذا، على الدعم اللي قدموا لنا اياه، على كل شيء قدم لنا اياه، شيء كله شيء كويس. يعني كنا ناس ما نعرف شيء، كنا ناس ما خاصة المرأة كانت محطمة خالص عندنا ين. هسه لا، بالعكس، المرأة تفتحت وتنورت وصارت تطلع، تفوت، تجي، تشتغل، تناضل من كل الجهات. أقرب مثال أنه أنا قاعد أشتغل بمشروع اقتصادي هلا، قبل ما فيها هالشيء. هسه يعني المرأة تروح وتجي وتشتغل وتكافح وتناضل وتقدم وكل شيء. المعمل بعد أتذكر أعطونا عنه تدريب لما حاصروا النساء وحرقوهن. يعني هو القائد كان ما يقبل هالشيء. كان المرأة صارت، هسه المرأة صارت مثلها مثل الرجل، تقدم كل شيء، يعني بإمكانها أي شيء تقدمه، ما خايفة، مستقلة. يعني احنا بحاجة انه نلتقي بالقائد بلا مثل ما تفضلتي، وانه فعلا يعني ناضل معاه لاخر نقطة بدمنا. اتمنى انه النساء يناضلوا ونلتقي بالقائد ونظل ايد واحدة وقلب واحد مثل ما هسه يعني سايرين على هالطريق. حملة ji bo serokatî derketî em serok bibînin. Em wek jinê Rojava tev em tevlî vê hemlê dibin. Em dixwazin serokê xwe bibînin. Daxwaziya me a herî giring em serok bibînin. Ka dewleta Tirkiye azad be, heger îro serokek yani zindanê de 27 salî hatî girtin, gerek îro her dewlet meselen gerabe îno vî serokî ji zindanê derxe. Ev serok ji bo çi girtine? Ji bo heqê xwe, ji bo azadiya xwe, ji bo zimanê xwe, nû dîfaa gelê xwe bike. Ew difaa her insaniyetê dike. Em jî wek jinê Rojava daxwaziya me heye îno em serokê xwe bibînin. Em serokê xwe azad bibînin. Rastî em nedixwazin em timî serokê xwe di zindanê bibînin, ya em namayekî ji serokê me bigihînin me, ya em mecmer bêjin muhamî gihaştî cumûyî wawî dîtî. Em vê fikrê qet îca ana em refid dikin. Em gihastin astekê ge em serokê xwe azad di nav xwe bibînin. Di vir de yani heger hewldan hebe, heger bê xwastin jî em wek jin derkevin jî, em ê derkevin bi her awayî û em ê serokê xwe azad bikin. Rixmî serok gelek tişt û gav me avêtin vê dera ge Rojava wala di çiyê dijî, bes rastî hîn dewleta Tirk negihaştî ti merhelê. Hîn ana dewleta me meselen em wek Rojava bin destên hîn menatiqê me bin destê wan de ne, hîn êrîşên wan hene. Heger şer asta her tiştî yani dijî ne millet tenê derkeve, dijî heya bî derdikevin, av ser me qut kirine, yani tiştê jiyanî ser me qut kirine, yani merhelak em tê derbas bin, merhelak pir astangê em tê derbas bin. Rastî hîn dewleta Tirk ti gavên nûlo baş neavêtine. Gorî serokatî xwest millet yani azad bikijî ji alî vî hawî de, rixmî serokatî tiştî aşîtî da pêşiya wan, rixmî serok ji wan gotî ino ez merhela ez eskerî nema em dixwazin merhelak em têke merhelak siyasî jî, bes hîn dewleta Tirk hîn li dewsa xwe mayî. Hîn wan hemlê xwe cahez dikin, yani hîn hemle hîn êrîşî me dikin, yani hîn serêka aniyê hîn gij yani menatiqê me bin destê çeta de yî. Yani îro ava me bin destê wan de ne, jiyana me bin destê wan de yî. Yani rojane zarokê me hîn ji ew awayê wan û hawnê gedavêjin û ew tiştê gedavêjin, hîn jê merhela zarok hîn xelas nebûn. Îro dû tirsek bi zarokê me çêbûne. Yani em dixwazin, yani ev dewleta Tirk çi dixwaze? Heger tu aştiyê dixwazî em pê re ne. Tu şer jî dixwazî em pê re ne. Yanî tu dixwazî şer bi rastî em ê şer bikin. Em bi her tiştî em bi te re ne. Tu aştiyê dixwazî bera were. Tu şer dixwazî jî em elimî ne. Zarokê Rojava ne 2011 di nav Sewrê de ne. Em dixwazin îro aştiyek çêbibe û aştiyek bera ser riyê erdê be. Ne di bin tawlê de bû îro me wilo kir, îro me wilo kir ev tune yî. Ema va ji roja ke serokatî gotî aşîtî, aşîtî, aşîtî em dibîn ji dervî aşîtî himbera wê tişkî din tê gotin. Aşîtî hîn nehatî kirin. Ji dewleta Tirk hîn heya ana herba me dike. Hîn heya ana ava me qut kirî. Hîn heya ana jiyana me qut kirî. Hîn heya ana menatiqê me di bin destê wan de yî. Çima? Çî çî Tirkî li cim me heyî bere werin bêje Efrîn ne a wan e, Serêkaniyê ne a wan e, Kobanê ne a wan e, Til Abyad ne a wan e, giş ê me ne, ê Kurdan e. Yanî îro hatine dagirker kirin û hatine dibê vana ê me ne. Yaw te av ser me qut kirî. Tiştê jiyanî te ser me qut kirî. Ti dewletek dagirker e. Ti dewletek DAIŞî yanî em dixwazin vî tiştî ji te re bêjin. Ema te aştiyê ji dixwaze em dixwazin. Te aştiyê jî naxwaze bi rastî bi em û bi zarokê xwe em ê tev tê li vê sewrê bibin û em bêjin em vê dagirkeriya nema dixwazin. Gerek vê merhela hanê dewleta Tirk ev çeteyê xwe û DAIŞiyê xwe ji cime bikişînin. Gerek erdê me dîsê vegere. Gerek menatiqê me dîsê veger destê me. Ema dewleta Tirk venegeriyan rastî wê tiştî ne baş wê çêbibe. Em wek milet mê dîsê derkevin. Yanî li kolana em nasekinin. Yanî ji alî mesîra em nasekinin, ji alî kar de em nasekin. Em ê her car em ê dawa menatiqê xwe bikin. Yanî ev serok dibê ge em xwe jêr fida bikin. Û em îro jî dibêjin û sibê jî dibêjin em dibêjin em û zarê xwe tev dê fidayî vî serokî ne. Dixwazim Abdullah Ocalan bibînim ji ber ku îro roj em wekî xwendekar, wekî jinên ciwan yê ku îro roj me cihê xwe di nava vê şoreşê, di nava vê civakê de me girtiye. Yanî gelek pirs di mejiyê me de hene ya destpêkê hebûna jina ya duyem rol û misyona xwendekara di nava vê civakê de. Îro roj bi saya serokatî Em îro roj bi zimanê xwe dixwînin, îro roj em bi zimanê xwe fêr dibin. Dema ez Rêber Abdullah Ocalan bibînim, ez ê destpêkê rexnedayîna xwe li hember 26 salê ku di zindanê de ji bo gelê xwe derbas kiriye ez ê rexnedayîna wê bidime. Ya duyem ez ê spasiya wî bikime ji ber ku îro roj bi saya wî em bi zimanê xwe Bi çanda xwe, bi hebûna xwe em îro roj me cihê xwe di nava civakê de girtiye û em bi ziman û çanda xwe têne naskirin bi saya Rêber Abdullah Ocalan. Dawî de ez ji bo xwendekar, ciwan, jinên ciwan û û hemû kesên ku di nava civakê de îro roj cihê xwe digirin peyama min ji wan re ku îro roj bêdeng nemînin, xwe li hember tundiya biparêzin ji kesî re yanî kesê ku we dixwaze Kesê ku dixwaze we bide şixulandin li hember wan derkevin û ji bo mafê xwe jî bêdeng nemînin.